Apa pali nkhani ndiye kuti Akin Msonda apanga audio dzana yonena kuti akuti APM sadawathokoze wanthu wachiyawo. Akuti mavota ambiri adachokera kuchiyawo koma iwowa sadawathokoze powapatsa kazi chani. I don't know kuti amathandauza chani muno wakeyo. Ndi apa tili ndi Madam Mbewe ochokera ku north uko akufuna ndithu awayankhe Akin Msonda. Pachatu ndizi mayankhana. Kodi mwati Akin Msonda mfundo yawoyo akuti bwanji? Akuti DPP siziwa kuyamika, DPP siziwa kuthokoza anthu a Eastern Region chifukwa anawapasa mavoti ambirimbiri ankhani koma sinaziwe kuwathokoza. Akin Msonda, kodi inudi mutuwo umagwira bwino lomwe ntchito? Mutuwo bongose ndokwanira bwinobwino kapena bongo bwina unaperewera kapena? Akin Msonda, musasokoneza Malawi komanso tifuwa tikuwuzeni chinthu ichi. Oloti niyo mutayankhula muli mbulanda Akin Msonda. Olo mutayankhula mutavala mapiko aungero, palibe amene angakumvereni kuyambira kuzambwe komanso ngakhale kuvuma, kumpoto ngakhale kumwera, palibe amene angatchere khutu ndikumamvera inu Akin Msonda. Nthawi yokumvera inu Akin Msonda inapita. Chifukwa ngati kuli munthu wobalalika mundale nde ndiweyo Akin Msonda. Ngati kuli munthu wombwambwana nde ndiweyo Akin Msonda. Ngati kuli munthu amene ali half mento pa nkhani ya zandale nde ndiwe Akin Msonda. Ngati kuli balagero wotheratu nde ndiwe Akin Msonda. Kutoko apa waganiza mofasa waona kuti ndi kwabwino ujame ya Alpha Peter Wamutharika kuti umpangise kuti adane ndi anthu a ku Eastern Region. Koma tamvesera Akin Msonda tufati kuuze. Anthu a ku Eastern Region ndi anthu ochenjera komanso ndi anthu ozindikira, ndi anthu amene ali ndi wisdom mkati mwa mitu yawo, ndi anthu amene ali ndi vision, anthu amene amaganiza mwaukachenchede komanso mwaukadaulo mosiyanira nako ndi iweyo Akin Msonda ngati sukuziwa. Ukumvera kaya? Ndizona kuti msinje ukaphwera kapena nyanja ikaphwera zovutika zimakhala nsomba. Mabala akasekedwa patanofu kapena pa trade amene amavutika makhala mahule. Ndaonera iweyo Akin Msonda kuuma kwa MCP lero lino nsomba za mu MCP zonse zayamba kulubwalubwa, zayamba kusowa pogwira, zayamba kusowa chochita chifukwa Akin Msonda unaziyerekezera kuti pamene iweyo DPP ikulowa yalowa mboma unaziyerekeza kuti iweyo upangaso chenje golo ulowere ku DPP. Koma pakuona kuti ziseko za ku DPP aseka akukanira kuti sizingatheke siti kukufuna, ndi chifukwa chake pano pasono wamba kuganiza kuti uzijama yakufuna kuipisa DPP. Koma tufati kuze kuti Amalawi ali ndi maso ndipo amapenya, Amalawi ali ndi makutu ndipo amamvera, osati iweyo ayi. Ukuvera Akin Msonda, palibe amene angataye nthawi yake kumamvera iweyo. Olo ungalubwe chotani, ungayankhule chotani, ndikuti olo utavala mapiko aungero, palibe amene angakumvere, palibe amene angakupange 4 pa zimene iweyo ukuyankhula nkhude zako mbwerera zakoso, palibe amene angakumvere. Tatembekeza ndikufunse Akin Msonda, kodi ukunduza kuti pamene Chikangawa anali munomo Malawi pa ulamuliro wake nthawi ya Chikangawa, ukunduza kuti anavoteredwa muzigawo zingati? Eastern Region sinamuvotere? Chabwino ngati Eastern Region inamuvotera kapena zigawo zonse zimene zinamuvotera Chikangawa kuti akhale pa mpando, ndi zigawo zanji zimene Chikangawa anazikonzera mphoto yake special kuzipasa kuti ndikukuyamika nifa kuti munandivotera? Ndi chigawo chiti cha muno Malawi? Utiuze we Akin Msonda, uime poera uliuze ziko kuti Chakwera munthawi yake atavoteredwa atakhala pa mpando ngati president anakoza mphaso zapadera kukathokoza anthu amene anamuvotera. Tifuna utiuze ndi chigawo chiti chimene anakayamika kocha ndikuwa thokoza anthu chifukwa kuti anamuvotera, ndi chigawo chiti? Koposa ku Eastern Region komweko Chakwera anamuvotera, anampasa mavoti anananu, koma malo mwakuti awayamike ndi kuwathokoza suja mapita kwa majesa chiteze, suja mapita kwa majesa nyika, suja mapita kwa majesa chiteze uje ni Chitimbe, mpaka na kufika pokuwaberaso ndalama za chitukuko zoti bingu Wamutharika Wamutharika anakazipempha ndalamazo maiko akunja kwanzathu aluya. Ndalamayo inazabwera mu nthawi yake ya Chakwera.
andi ndramayo itabwera iyeyo anasankha ndramayo kuifumbata muthumba kwabera. Tikati kufumbata mwina ndikusunga mwamtendere, koma anaiba ndramayo ndikuinyochola kwaimatula ndramayo ndikwabera ndrama yonse mabiliyoni osokonzera nsewu wa kumangochi anawabera ndramayo. Ndi chiyamiko chanji chimene anachipereka kumangochi, ndi chiyamiko chanji chimene iyeyo anachichita chikangawa mu nthawi yanu. Ndelero lino kuti ayi DPP sikuyamika, ukuyankhula kuti DPP sikuyamika ukutanthauza chani? Kuyamika kwake kwa mtundu wanji? Pakuti nthawi imene mmajesa chitezeyo adati ndi amene anazatenga chimanga ndikukapereka kumangochi, iniyo muli chete ngati akukumetani kuopa kuti sisi lingakuloweni nkamwa. Olo kuyankhulako simmayankhula inuyo, ndi pamene sono mmaenda ndikumanyoza mu nthawi ya kampeni. Peter Alpha Mutharika mu nthawi yake ankawauza Amalawi kuti azidya ziwalo. Sinuyo amene mayankhula, koma chikhalire nicho inuyo bolako ziwalo zifa ziwalo sotuzilibwino chifani ndiyo, koma inu munafika pwajesa anthu chiteze. Mbiri ya Amalawi ndi ndani anazadyapo chiteze chifukwa cha njala mu nthawi yake? President akulamulira. Even lokwajesa anthu chitimbe, ndi ndani amene anajesapo chitimbe? President muno Malawi akulamulira ndi ndani? Ndi chakwereka chikangawa ndi amene wajesako anthu chiteze, ndi amene wajesako anthu chitimbe, ndi amene wajesako anthu nyika, kwajesa anthu nyika. Bwanji manyazi poyankhula simmazisusa iyayi akene sonda. Mukamafuna kuyankhula simwamba kaya mwakhala chete ndikuganiza kuti kodi ndiyankhula chani. Kodi iweyo kene sonda ndiwe mneneri wa Malawi? Bola twakanakhala Bambo Bonica lino, chifukwa Bambo Bonica lino ndi president wa anthu amphawi muno Malawi. Ndakanakhala kuti mwina liwu limene likuchokera kwa Bambo Bonica lino ndibwezi tikumvesatu, iweyo ndiwe wachiwiri wa mneneri wa ku MCP. So ukuyankhulira Malawi bwanji? Iwe ukufuna kuti zimene zakumveni ndani? Ndetu fati kuze nthawi yopusisa Malawi inatha. Panopa Amalawi anachangamuka, anagalamuka. Wamvera kaya? Amalawi anachangamuka, sungauze zochita yayi. Sungauze zochita. Ndetu fati kufuse kuti kodi mu nthawi yachakwera ndi ministra yanji imene inachokera ku Eastern Region. Tikufuna iwe ubwere poera apa wauza Malawi kuti nthawi yachikangawa kunali ministra yakuti yochokera ku Mangochi. Kutanthauza chithokozo chimene iyeyo anawayamika nacho anthu akumangochi pokumponyera mavoti. Ndi ma ministra angati amene anachoka chigawo cha kumangochi, kapena ndi ministra iti imene inachoka chigawo cha kumangochi mu nthawi yachikangawa? Tikufuna ubwere poera apa wauza Malawi ndi ministra yanji. Koma pano pa DPP bwa DPP yapanga chani pano pa DPP chimene ungachiyankhule iweyo kuti sukuonapo chiyamiko china chilichonse? Mai Loza Mbilizi, Minister of Agriculture, ndiyakuti Minister of Education, ndiyakuti Bambo Bright Saka ndakuchokera chigawo chiti. Komanso siokhawo pali ena amene ndawayiwala, komanso mwina alipo ena amene akugwira bekale ntchito pansi pa ulamuliro wa Alpha Peter Mutharika. Mboma lake iliro limene lilipoli alipo ena mwina ni madepute alipo. Iwe zimene sukuziwa, koma iweyo nthawi yako limodzi ndi mbuye wako ya chikangawa uja amene tinanthothola mapiko uja. Ndi ndani amene anazakhapo minister ku Eastern Region? Tikufuna mchuli koposa kupatula kuyikana nokhanokhanu chigawo cha pakati. Ajof ndinayiwala Bambo Jof amene ali minister, amene ali not minister komano amene ali wankulu wa Malawi Defense. Bambo Jof amachokera kuti? Bambo Jof amachokera kuti? Ndiye ndikumati Peter Alpha Mutharika ali ndi sankho akupondereza anthu aku Eastern Region, sana yamika anthu aku Eastern Region, sana wathokoze. Ndikukufusa iwe nsonda, usangoti maso mbu apa ngati kazizi. Ndikufusa iwe, timayankhula ngati mwina ndife anthu okondweresedwa kunyoza, koma si mmene tilili. Ife si mmene tilili. Timayankhula chifukwa cha uchidamula, timanyoza chifukwa cha uchidamula wako, kuti mwina nkutheka tikhoza kukuthena makutu kapena kukusekula phulalo makutu kuti mwina usinthe mayankhulidwe yako. Chifukwa Bible limakamba kuti chitsiru sichifunika kuchipasa ulemu.
nde pali mbuzi inaso ya Christian Legion kumweko tiyankhulabe mbuzi ina ya Christian Legion kumweko akuti machita congratulate Nsonda wayankhula bwino Nsonda zona di DPP libe ulemu ina mmanga Dr. Bakiri Muluzi 16 years koma kuiwala kuti iye Muluzi ndamene anamwika pampando anayika pampando DPP. No, Bakiri sanayike DPP pampando. Yehova Mulungu ndamene anasankha DPP kuzera mwa Bakiri, Dr. Bakiri Muluzi acheya. Yehova Mulungu amagwira ntchito ndi anthu, amagwirisa ntchito anthu. Ndi anagwirisa ntchito acheya ndi kumutenga bingu ndi kumusiya kumaso kwa Malawi kuti anthu amuziwe.